Rangchak Tripura hao salbrum naithok jilik milik panda akorok nugwi tongo Tripura hani lukurok. Phiya aswk naithok panda hohom dodomni ukulugo, jilik milikni ukulugo huijak tongo kwbangma kubui patimung, abo nuknai kwrwi. Belaino kharungma singcha Tripura hani bwsarokni talikhao. Jorao kaham lama kwrwi, jorao kaham twi nwngjaknai, kaham nok tei kaham ajimung kwrwi. Belaino jwngjalo kwlaijak Tripura hani bwsarokni talikha tabuk ligi lagai wngjak. Kogono tongo, khorok thok kwrwi hinkhe swkal maya manthotok, bohok mai kwrwi hinkhe sikok wngya wngthotok, chumnari kaham kwrwi, tongna nok kaham kwrwi, chamungni biyal, samungni biyal, bolong wa tanwi, yakung wawi phalwi, bol wa phalwi, nukhung pusi tongjago kwbangma Tiprasarok. Neta, MLA, montrirok chongmari kasui phaikhe meeting misil kul kwrwi kami amchaio hadwlwi kobon rwi habwi thanglaio. Bukhugobo kobono borokni jatire jat omo rwnai, irai rwnai kwbangma juda juda kok. Thangnai bisi 25 CPIM hapang chawi thangkha rwnai hwnmang hwnmang aswk khampwlai keple langkha. Sanwibo rwjakliya. Khowai hangkor Tulasukor RD block bai khopjak Sikari kami ponchayatni Jumia Colony kamio tongnai takhuk Sunil Debbarma hik sa twiwi jotoi khorok dok nukhungo chanai. Bolongni wa tanwi yakung wawi nukhungo phaisa machao phaisa machaya khe nukhung pusi tongjao. Watwini molo khe tongna nok kwrwi, haiphano mungsa da sepsak mano hwnwi haphangni thani sanja phano sepsak rwjakliyani bagwino cholo paltai hwnwi BJP IPFT haphangno swlaiwi tubulaikha. Tabukbo haino hai nok khungsa da mano hwnwi sanwibo khuk bukcha wngnani nangkha takhuk Sunil Debbarma. Sankhe no neta MLA rok sao, manano manano, bandijakmang bandijakmang bisita kana nai tongkha tabukni BJP IPFT haphang. Watwino khakaui ri mwramjak pram pram tabuk takhuk Sunil Debbarmani tabukbo chukhru kuru nok. Sanwibo rwjakyani bagwi kokthumni bisingtwi khaduma kok sawi khna rwkha. Ang warok rok sirsa jago kotam samung maya ang tai. Nini cherai rok khorok bwswk rok tong? Khorok bwrwi. Khoroktham bwrwi masa. Nwng nok nukhung khamani bwswk bisi rok kakhna? Kakhna 20-25 bosor kakhna. Tabuk swk jora nwng nok rok omo hai rok mana mankha? Joma khe twlang kha, twlang phano se tabuk iko ang bai baksa joma rinai rok man bai kha, ang khe tabuk phano se maya kho. Waini waitham joma rikha, tabuk phano khosota kwrwi. Khe nwng tabuk haste haphangni naikol phangrokno tamo koinani rok muchung? Iko ang ba nok mana rok hwnwi ang kok koi tongo. Masi maya khe borok si riya. Nwng mo tamni bagwi mo warok si ri tongmani mo? Yakhung phalani bagwi si ro. Yakhung nwng salo kangmusu rok wai mano mo? Kangsa rok ta. Salo kangmusu rokni siriman waruk rok. Kangsa rokni sirimano. Khe nwng phalmani hwnkhe kaisa yakhungo bwswk rok man? Mane 300 rok, 200 rok phalo ta. O, hwnkhe nwng abo bai nini nok nukhungo joto mai rok cherai rokno chariwi cover da khai mankha? Cover khai maya phano eko motwi khe kam maya ba motwi khe macha jata. Waisa masa, waisa masa omo hai ta. Hwnkhe nini ration card rok le to? Tongo, ration rok card joto document rok khe tongbaio. Bo bahai nini wngkha APL le BPL bo bahai? Etok hinwi banokjak tabuk ration card kwtal o wngkoni. Ser bwswk mairum manno? 25 kg mano. Omo bai nwng nini nogo chamani kuda kolok maso? Kolok maya, abo bade se tei kwrwi wngkha 50-60 kg ma paio. Ma paio. Rono nwng tamrok kokrok kwcharnani muchung nini bisingtwi? Tabuk rok khe to ang uansuk tongmani khe je ang nok maya hwnkhe ang bwskangni achukthaio ang vote riya hinwi chong tongo ang. Maya hwnkhe? Jodi se lukurok khairok rikhe ba ang rinai, achukthaio tongnai ang. Jodi se maya hwnkhe ang vote phan riya. Tamni bagwi nwng, poribar rokno ang se vote riya hinwi tongo. Nwng omo je wa rok bwswk hakchalo thangwi tanmani yagulo nwng omo mo hachuk hwnkhe hachugo se ma thangkha mo, o waisa baino mo romdi sapung bai se sokpaiya mo. Mane thangni salsa? Ekdin rok nang, ekdin rok. Waruk chinani salsa? Salsa. Khe wanani khe salsa bai para pai? Salsa bai paio. Khe 3 din nangwi paio ta? Mo baino kolok maya, iko katra kutri kam, buini kamla rok thango, hwnkhe yakung waruk chirchao, abo hai khe mairung sesa seni naharchao ta, tei khe tong ta. Hwnkhe poribar o iko waisa masa, waisa masa ya khai iko motwi khe ma tong ta. Nok nukhung bo ani hamya iko. Bui khe sorkar nok manbaikha, ang tabuk maya kho. Ani document rok, ration card rok jotono oke tongbaio. Acha. Hambai. Kwrwijarokni bagwi hapang wngkha mwtai bai baksa. Nungnai sinairokni juda juda lama tongo, phiya kwrwija lukurokni khe hapangni thanino kisaswk da mano hwnwi imang nuklaio, vote rwlaio. Nuknai sinai neta MLA rokni kokno khunju kaichomwi khwnao, phiya vote manwi paikha hwnkhe vote rwnairokno pogwi thangjakma hai tamo tamorok kok rwui kabukha, pogwi thangjakbaio, haini bai bwskangni chongmario vote se rwliya hwnwi sakha takhuk Sunil Debbarma.